Helo, fe enw I yw Becki Bawler a fi yw athro arweiniol TGAU a Digidol yn Ysgol Gyfun Rysga. Fe trydar yw @Becki Bawler a rydw I moyn rhoi cyflwyniad cloi i'r cymhwyster TGAU Technolegau Digidol sydd newydd cael ei ryddhau gan Cybac. A bach o gefndir ynghylch sut daeth I fodoli. Roedd yn digon lygus I fod yn rhan o grŵp cynghori cymwysterau Cymru ond oedd edrych at amnewid y TGAU cyfredol gyda cymhwyster newydd wedi'n alw'n Technolegau Digidol. Mae'n annibynnol. Dydy o ddim yn cymryd lle cyfarfydureg, felly mae'n fath wahanol o gymhwyster, ond mae'n lot fwy cyffoes na'r hen TGAU. Mae'r lefel A hefyd bron I fod yn barod. Dwi ddim yn hollol sicr pryd bydd hwnna'n mynd trwy, ond fydd cyn bo hir. Roedd y grŵp cynghori yn cynnwys 4 athro ysgol uwchradd oedd yn gweithio yn y 4 ardal consortio yng Nghymru, felly roedd cynghorchiolaeth ledled Cymru yn y ffordd hwnnw. Roedd darlithwyr coleg o amrywiaeth o golegau, roedd cynrychiolaeth addysg uwch a phrifysgolion hefyd. Roedd yna bobl arall o amrywiaeth o wahanol sefydliadau TGAU a Digidol a roedd cyflogwyr yn cymryd rhan o'r dechrau oherwydd nid oedd yn eisiau cymhwyster oedd yn arwain at TGAU lefel A prifysgol, ond hefyd I myfyrwyr oedd eisiau cael prentisiaeth ac oedd moyn mynd yn syth i'r byd gwaith. Felly roedd yn bwysig bod y cymhwyster yn cynnig rhywbeth roedd cyflogwyr eisiau, o'i bobl ifanc wrth iddynt ei derbyn. Trwy'r proses, roedd ymrwywiaeth o gweithgareddau arall, eto gyda rai o randeiliad tebyg arolwg gan cymhwysterau Cymru, galwadau ffôn, trafodion, cyfweliadau, nifer o bethau wahanol, cyfarfodydd, ac roedd y byrddau a haroli yn rhan yn gynnar iawn hefyd. Gwahoddir byrddau aroli o ledled y DU. Daeth rai o'r dechrau heblaw am ychydig o cyfarfodydd. Roedd Cybac yna o bwynt cynnar ac yn mynychu cyfarfodydd. I gwybod am beth roedd ni'n siarad o ran datblygu'r cwricwlwm yma, beth roedd yn eisiau iddo edrych fel sut roedd yn eisiau o'i deimlo. Ond hefyd chi gynnig a'i cyngor pan roedd yn mynd yn ychydig byd eang, oddi ar y trywydd, a'i tynnu ni nôl I logistig creu TGAU a sut oedd yn deg, a fydd yn ffitio gyda'r model TGAU. Felly, creu 2 uned sydd y model newydd I bob TGAU. Y cyntaf yw arholiad y teimlo'n ei fod yn bwysig a'i fod yn prawf ar sgrin. Nawr, dydw I ddim yn gwybod yn union sut bydd hwn yn edrych ar y sgrin, felly fel athrawes yn ymwybodol iawn bod yn y materion logistig sydd angen ystyried wrth wneud arholiad ar sgrin. Mae'n bwysig cofio ein bod yn gwneud cymhwyster mewn technolegau digidol. Bydd y rhan fwyaf o'r gwaith yn cael ei wneud ar dyfeisiau, felly a dweud y gwir, pa mor priodol bydd ar arholiad pen a phapur ysgrifenedig ar diwedd 2 flynedd. Teimlo ni yn wir taw arholiad ar sgrin oedd fwyaf priodol. Mae gennym hyd at haf 2023 ystyried logistig ysgolion ac rwy'n sicr fe fydd llawer o awgrymiadau a cymorth wahanol ar gael wrth I fwy o arholiadau symud ar sgrin ty beth. Felly, mae'r pynciau eang yna ar y sgrin, mae'r trafod y rannau allweddol o wybodaeth sydd angen ar disgyblion am data, diogelwch, am hanes y digidol, ac hefyd y dyfodol, yr effaith, y pethau gyd sy'n hollol hanfodol i'n disgyblion gwybod a deall. Y newid fawr I fi yw'r 2 uned sydd wedi seilio'n hollol di-arholiad. Yr un cyntaf, uned 2, yw'r dan fawr yma o waith. Mae'n werth yr un peth ar arholiad. Mae'n 40% o'r cymhwyster. Mae'n holi timeline wedi dadansoddi, a'i sortio, glanhau'r data, ac yn y cymryd y timeline hwnna a'i cynllunio prosiect digidol fel ei fod yn reality. Mae'n cymhwysiad i'r byd go iawn a chreu bas I wefan gyda ynddo naill ai gêm neu animeiddiad. Ac yna, beth roedd hefyd yn bwysig ar gyfer hyn yw bod y bwrdd arholi yn cydnabod bod beth sydd angen asesu yw'r cynnyrch ar y diwedd. Felly does dim
angen sgrinluniau wrth mynd ymlaen, jyst angen llwyth o dan unigol y dystiolaeth. Roedd y thrawn yn darganfod gyda'r hen TGAU. Nath i gael lot o trafferth gyda casglu tystiolaeth. Roedd hyn nawr i fod yn log asedau, log datblygu a dogfennu cynllunio, ond mewn gwirionedd y cynnych gorffeniedig fydd yn mynd a cael ei ddanfon i'r bwrdd aroli i cael ei asesu gan cymerdrolwyr. Ni wahodd yr mynediad i'r we oherwydd wnaeth ystyried fod nifer o'r systemau bydd y disgyblion yn defnyddio wedi'n seilio ar y cwmwl, ond wrth gwrs, fe fydd o dan reolaeth ac wedi'n cyfyngu ac mae'n canllawiau da iawn sy'n manwl yn y dogfen manyleb Quebec am hwn. Mae uned 3 yn dan llai o waith. Mae'n 15 awr di-haroliad ac mae'n defnyddio marchnata ar-lein. Mae'n trafod yr agwedd cyfryngau cymdeithasol, eto mae'n edrych ar beth sydd ar gael, yr effaith ac yna o briff creu yr asedau digidol yna a'i cynllunio a mynd hyd at gyhoeddi, ond ddim yn cyhoeddi mewn gwirionedd. Roedd yn teimlo bod hynny yn rhy bell i ysgolion yn benodol, ond bod y broses ei hun yn hanfodol. Mae nifer o elfennau graffig, eto mae yna credigaeth. Mae'r credigrwydd yno eto, ond hefyd y sgiliau allweddol sy'n cael ei defnyddio o dydd i dydd mewn busnesau a sefydliadau. Felly, cynodeb cyflym. Fe allwch gweld fan hyn, mae gennych 40%, 40% ac 20%, 2 di-aroliad a asesiad ar sgrin. Eto, mae lot fwy o canllawiau yn ymeldeb ei hun, felly na i adael chi gyda'r link yma. Mae Quebec yn cynnig hyfforddiant yn Chwefror, gallwch bwcio ar-lein. Rwy'n credu fydd y hyfforddiant am ddim. Felly, ewch a bwciwch fel athro oherwydd bydd hwnna'n mynd trwyddo mewn fwy fanaldar. Mae'r dogfen fanaleb ar gael, mae'n manwl iawn. Mae link HTML hefyd fwy o gwybodaeth, esiamplau o logiau asedau, logiau datblygu manylion am sut rydym cyhoeddi'r gwaith ac yr angenrheidiau ar gyfer yr unedau di-haroliad. Felly mae llwyth fan yna i ddarllen trwyddi a hefyd bydd y consortia dros y filltiroedd nesaf yn edrych ar redeg rai sesiynau hefyd i sicrhau yn bod ni'n barod i'r cychwyn yn Medi 2021. Rwy'n cyffroes dros ben. Rwy'n hefyd yn edrych ymlaen i'r blwyddyn nesaf a cychwyn y lefel A. Rwy'n gwybod bod y prifysgolion a sefydliadau eraill wnaeth cymryd ran y cynllunio yn meddwl bydd hyn yn cymhwyster da iawn i'r myfyrwyr a gobeithio bod chi hefyd. Croeso i gysylltu neu cysylltu'n sydd gyda Quebec trwy Andy Parker gyda unrhyw cwestiynau yn gobeithio eich bod yn gweld y hyfforddiant y Chwefror a mynhewch y cymhwyster.